Carambolas, vidas en el jazz latino. En 1980 se le diagnosticó cáncer cerebral, pulmonar y en la garganta a Willy Bobo, pero aún así continuó activo en los escenarios sin que su padecimiento trascendiera a los medios periodísticos. Su última presentación ante el público fue alternando con la banda de su entrañable mentor, Mongo Santa María, en el Playboy Club de Hollywood. Tras una etapa de debilidad por cuestiones de salud, falleció a los 49 años de edad. Su hijo, Eric Bobo, es un percusionista que acompaña a Cypress Hill. Para finalizar con el programa, lo dejaremos con otro de sus grandes clásicos del jazz latino. Muchas gracias por sintonizarnos. Desde la producción de Melissa de Sousa y dirección de Gastón Arana.